muthangna bag coba ongkota abu bagara hani busano muthangna bag coba ongkota abu bagara luku chongrai da lamate hi mui man phenari na phaika luku chongrai da lamate hi mui man phenari na phaika chini hano tui chung thangjakha bumhani buthai bumul bumakha chini hano tui chung thangjakha bumhani buthai bumul bumakha bagara se hanati manai gini ti kangbai yoma mansina bagara se hanati manai gini ti kangbai yoma mansina hani besano muthangna bag Job laika ache din go laika sono job laika ache din go laika sin satele jaka sin pogja di kamka sin satele jaka sin pogja di kamka tama joraba khoi sokhata borok no borok nuglaya borok no nai nai se borok satokhe borok harsinai borok once a good night dinner Ani birmanayam hatani borono kichona naika Hani tongphani birmanayam hatani borono kichona naika Bishabonaika bishiganoka Bishabonaika bishiganoka Dale soy Maria Dale soy Maria Junque bonito la doña Junque bonitiria Junque bonito la doña Junque bonitiria Hani gusano mukola bade Hani gusano mukola bade Hani gusano mukola bade Bubagrani tui phangba ABC wo direct phan unna kogborogno elembago tichona